Lorito de mi selva, bello lorito que tu nido tienes allá en el hueco de mi vieja palma, antes que salga la rosada aurora, rompe el espacio con tus verdes alas. Ay, aunque dejes a tus dulces hijos, y aunque abandones tu querida patria, vuel lorito a visitar la cuna de mi Natalia. Yo iré de tarde a tu silvestre nido, y allí sentado entre las verdes ramas, a tus polluelos les daré alimento, y blando musgo tenderé en su cama, mientras que tú, como la rauda flecha que en el desierto el cazador dispara, vuelas, lorito, a visitar la cuna de mi Natalia. Si acaso llegas cuando esté dormida, bate sobre ella tus brillantes alas. Que la inocencia se despierta siempre con el susurro de las frescas auras. Cuando la mires, cuando ya sus ojos, cual frescos lirios a la luz entreabra, dile lorita que la adoro y quiero con toda mi alma. Dile que la amo como en noche oscura ama el marino la desierta playa, como ama el rico su tesoro oculto, como ama el pobre su choza el agua, que de mi vida en el marchito tronco, ella, cual yedra, vivirá enredada, y que por eso la idolatro y quiero con toda mi alma. Dile que tengo en mi preciosa selva lindas palomas que de noche cantan, flores que nacen entre el blanco musgo, nidos que cuelgan de las verdes ramas, que aquí se aviva entre las altas rocas el juego oculto de mi joven alma, que de mi selva los perfumes todos son de Natalia. Mi Dios, buen Dios, a la graciosa niña que hoy de la vida en el océano se halla. Oh, no permitas que feroz tormenta rompa la nave donde va embarcada. Oh, no permitas que esa flor del cielo, sin yo admirarla, la deshoje Laura. Llévame pronto a donde está esa virgen de mi esperanza. Yo quiero verla y abrazarla, quiero. Quiero estampar en su boquita amada un dulce beso que penetre ardiendo hasta el santuario de su virgen alma. Ella es la aurora de mis bellos días. Ella es la tarde de mis horas gratas. Ella es la antorcha que ilumina el cielo de mi esperanza.